Un vrai nul, comme disent mes grands frères. Ils ont ri de moi quand j'ai hérité de toi. Pas assez fort pour avoir le moulin. Trop bête pour avoir l'âne. Je m'ennuie de papa. Moi aussi. Ma vie est finie. Mais non. Mais tu parles. Chaque fois d'elle. Ma langue ne sert pas qu'à me lécher. Oh, mais c'est incroyable. Je sais, c'est surprenant. Mais fermez votre bouche, vous avalez les mouches. Mais comment fais-tu? Mais nous sommes dans un conte de fées. Conte de fées? Écoute bien ça, Chabidoua. Je suis pas du genre complet cravate. Je préfère ses bottes à mes savates. Te voilà enfin sur deux pattes, comme un véritable acrobate. Je marche au pas de l'ambition. Je fais plus que des petits ronrons. Je veux une vie riche et prospère. Pour un félin futé, la belle affaire avec mes bottes. Bottes, bottes. Tous les ennuis s'y flottent. Et s'ouvre à moi les portes. J'ai de la classe, j'ai la cote avec mes bottes. Il y a quelqu'un? Oh! Flora? Ma princesse, c'est toi! Mais que t'est-il arrivé? Oh, c'est la sorcière! Ma pauvre petite princesse transformée en crapaud! Oh, qu'allons-nous devenir? Oh, papa, peut-être que si vous m'embrassez, oh, je vais redevenir une vraie princesse! Crois-tu que ça va fonctionner? Oh, j'en suis certaine! Allez, papa, un gros bisou au crapaud! Avec des bottes, tous les ennuis s'y flottent. Et s'ouvre à nous les portes. T'as de la classe, j'ai la cote. Avec des bottes, tous les ennuis s'y flottent. Et s'ouvre à nous les portes. On empoche la cagnotte pour achat de roulotte. Peu m'importe qui paie la note. Dans notre histoire, mon cher ami, il me faut mes bottes.